Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hiăp Yuan. Kơ lĕ, kơ blan 8. Blan 8. Blan 8 hă? Em lĕ hiăp lĕ anŭn hăn thôi. Không thôi lĕ Yuan, không thôi lĕ Yuan thôi. Tháng 8 15 thôi hả? Hả? Sinh nhật mẹ, sinh nhật mẹ, sinh nhật mẹ. Này, này, Tháng 8 ngày 15, čang Ơi Adai dŏ ni hrŏm hăng ñu mơ̆ng hrơi anai truh pơ anăp dih, čang ñu thâo ƀơ̆ng huă, thâo lu, thâo Anai nô, mă, mă. Thâo jăp. Hơbĭt ƀĕ ñĕk, mơ̆ hơbĭt kŏt ôh. Năng anai nă, ƀing gih nă. Ƀai gơ̆t năng ƀu pha ƀĕ ñu kơ anai. Bơ̆n lĕ bơ̆n tăk lĕ đin ñăk mơ̆n thâo. Pă. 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 Ta pơkŏp hơbĭt kơ iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai, kâo bơni Ih mơ̆ dŏ hơbĭt kơ kâo ƀing hrơi anai, dan mơ̆ dŏ dan nah. Pă mơ̆ ngă pă mơ̆ dŏ Ih hmâo wai lăng kơ grup anai, kơ đa mơ̆ nua. Truh pơ mông anai tơ̆ng ăt hmâo mơ̆n, dan tơ̆ng krah sang anŏ, dan tơ̆ng mă ƀing, dan mơ̆ đin. Ñu hơdơr glaĭ, yua hrơi kơ ngă rai kơ ană bă ñu, ñu hmâo dua čô anai. Ƀing, ƀing. Ih wai lăng kơ grup, yua ngă ngăn ih git gai wai lăng. Tơdah dơ̆ng bruă anai lah kơ ih ta ƀu djơ̆, tơdah ƀu git gai. Dan kâo ih pô pap brơi, ih lăp brơi, ih pô yap, ih pap brơi, ih păng. Ih lu mơ̆n mơ̆ng ñu djuai ñu. Dan dua gah, ih hăng tơčan kơ ih suaih pral. Ih wai lăng kơ grup, mơ̆ng tơlơi dơ̆ng mơ̆ nua Khua Yang. Ih tŭ bơni abih bang hăng tơlơi khăp pap, ih kơ tơ̆ng sang yang ih tŭ hơbĭt, hơbĭt Khua Yang. Mơ̆ng anai, lŏm kơ tơlơi lŏn čăp. Mơ̆ng anai ƀơi anai Yang hiam klă ih, bơni iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mă ta. Lŭp deh, anai nă pơtŏk mơ̆n anai. Mă ƀăng čŭ hă. Mă, ƀăng ya, mă. Mă, ƀăng ya. Hai men. Hai, hai, tol men. Ñu rê bŏk, ñu rê bŏk anai brơi, răk lă tah mui. Tao dua kơi. Ser, brơi ôh. Kăt. Wow. Amigo. Amigo. Mă, mă, ih đăk mơi one, two, three wă. Nè, mă, mă, mă prăk nè. Nè, mă brơi prăk ôh. One, two, three wă. Hă, nè hă. Nè nè. Hă.